Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Un jetzt schaue mer mol, dass mer wieder zurück ins Lager kumme. Awwer bei 52 Prozent sieht es ziemlich scheiße aus vom Benzin her. Ich glaab, mich do vom letschte Mol irgendwie noch dra erinnere zu könne, dass hier in de Nähe noch Benzin war. Wart emol. War das net hier irgendwo uffm Klo oder sonscht wo? Muss doch irgendwo Benzin gewese sei. Also ich brauch's uff jeden Fall, sonscht kumme mer do net besonders weit. Jo, wusst ich's doch noch. Das brauche mer uff jeden Fall noch. Das hätt ich vielleicht am Anfang mache solle. Weil jetzt uff de Flucht das Ganze nochmol tanke is etwas doof. Wart, komm schon. Dick. Uftanke. Alter. Ich krieg die Krise. Ich krieg die Krise. Ich möcht net den Scheiß mache. Ich möcht hier uftanke, das Bike. Dann halt net. Hier ist es sicher. Bist du okay? Nein. Hör mir zu, südlich von hier liegt ein Camp am Lost Lake. Es ist anders als Hot Springs. Iron Mike ist nicht wie Mrs. Tucker. Ich hasse Mrs. Tucker. Du wärst dort nicht allein. Es ist ein gutes Camp. Und es ist sicher dort. Okay. Okay. Gut festhalten. Dann steigen mer nochmol ab. Ricky! Vielleicht könne mer jetzt tanke. Ricky, komm! Ricky, bist du noch auf dem Kanal? Könne mer net. Lost Lake Camp, kommen! Is die Scheiße. Deacon? Lang nichts gehört. Was willst du? Verdammt, wir müssen uns treffen, okay? Auf dem Cascade Highway. Okay, mir fahren jetzt zu Copeland. Oder nee, Quatsch, net zu An der Abzweigung zur Old Belknap Road. Ich fahr jetzt dahin. Hoffe mer, de Tank reicht. Weißt du, was Iron Mike gesagt hat? In der Nacht, als Boozer und du hier weg seid? Das, ja. Hör zu, deswegen funke ich dich und nicht Skizzo an. Iron Mike muss das nicht wissen. Ich hab ein Kind hier. Was? Ja, kein Kind, eine Überlebende. Sie war lange hier draußen. Du hast eine Überlebende und bringst sie nach Lost Lake? Nein, du bringst sie nach Lost Lake. Ich bringe sie zu dir. Ricky, bist du da? Ja, okay, ich bin unterwegs. Lost Lake Ende. Okay. Ricky? Ja, okay, ja. Gern geschehen. Na gut, also, Es wird dir da gefallen, Kleine. Wie gesagt, Iron Mike, er ist okay. Er schreit gern rum, also lass dich nicht aus der Ruhe bringen, verstanden? Okay, und dann ist da ein Typ namens Skizzo. Wenn er dich irgendwie nervt, dann sagst du's Ricky. Oder geh zu Addie. Sie ist die Ärztin im Camp. Addie, sie ist eine Gute. Sie hat Medikamente und so, weißt du, um die Wunden zu säubern. Ich meine, das soll sich ja nicht entzünden, ha? Sie helfen dir. Du kannst ihnen vertrauen. Er spricht, als wär se vollkommen dumm. Auch wenn du, also Scheiße baust. Okay. Okay, also aus der Erleichterung, die ehemalige Nachbarin gefunde zu habe, hat sich dann wohl Hass entwickelt, weil sie bei Tucker halt schaffe, schaffe, schaffe muss. Das is wie Arbeitshölle halt. Schade eigentlich. Ich hab gedacht, bei der ehemalige Nachbarin tät se sich wohlfühle, aber jetzt finden mer halt e besseres Camp für sie. Sofern mer hier noch von irgendwo bei irgendeinem Camp noch von gut oder besser spreche können. So, da. Okay. Hey, Ricky. Hey, Deke. Ich bin überrascht. Macht Tucker nicht mehr in Sklavenhandel? Lisa, das ist Ricky. Sie wird dich an einen sicheren Ort bringen. Es bleibt dabei, Deke. Iron Mike wird dich nicht dafür bezahlen. Bezahlen? Ach, komm schon. Entschuldige. Darum geht's hier nicht. Hier geht es nicht um Kopfgeld. Könntest du bitte, nimm sie mit, okay? Hm? Was ist mit ihr, Deek? Was mit ihr ist? Sie ist ein paar Rippern begegnet. Ich musste... Oh mein Gott. Hey, Lisa. Hi, ich bin Rikki. Hör mal, gehst du gern angeln? Ich liebe das Angeln. Ich tue nichts lieber auf der Welt. Willst du mit mir angeln gehen? Ja? Komm, ich erzähle dir vom Lost Lake. Er hat das klarste Wasser, das du je gesehen hast. Und die Fische, oh mein Gott. Die Fische am frühen Morgen, die springen so hoch. Ich zeig's dir. Und dann werden wir jede Menge Spaß haben. Halt dich gut fest, okay? Bereit? Und nochmal vielen... Okay. Tucker könne mer immer noch sage, dass er tot is. Da hat sich die Geschichte erledigt. Was haben sie getan? 4000 Erfahrungspunkte. Jetzt dürft ich wieder Level kriege. Hot Springs, 1000 Vertrauen. 50 Prozent, du bist jetzt in Sicherheit. Lisa erinnert mich an Sarahs kleine Schwester. Darf nicht zulassen, dass sowas geschieht und so weiter und so fort. Niemand hat das vorausgesehen. Story-Mission. Okay. Geht's zu Boozer für die Fahrt rüsten. In der UNO-Mission Niemand hat das vorausgesehen. Schaffe mer's noch zu Copeland? Ja. Dann mache mer noch hier fix die Schnellreise, tanken nochmal voll. Und schauen uns nochmal um, was mer möglicherweise hier nochmal an Punkte und an Geld ausgebe können und so weiter und so fort. Hot Springs to Deacon St. John. Tucker, ich höre dich. Ich dachte, du wärst längst zurück. Hast du Lisa gefunden? Nein, Tuck. Nein, die Ripper haben sie übel zugerichtet und sie hat's nicht geschafft. Verdammt! Wir brauchen sie. Jetzt wird das Graben noch länger dauern. Sieh's mal positiv, Tuck. Ein Hungriger weniger. Du gehst jetzt da raus und holst mir ein paar. Sonst gibt's hier bald keinen mehr zu füttern. Oh, oh. Tucker, Ende. Okay, am Anfang war die mir noch sympathisch. Okay, ich kümmere mich darum. Am Anfang war se mir noch sympathisch. Ich muss sage, mittlerweile wird die Frau richtig uangenehm. Das is richtig. Zuerscht hab ich gedacht, ja gut, das is e taffi Frau, die die Leut zum Arbeite bringt, aber dass das so assi abläuft, meine Fresse, do geht ganz schä die Luzi ab. Jetzt gucke mer mal, ob mer do noch e bissel was mache könne mit 725. Halte mer de Gaul an. Bevor mer das mache, gehn mer nochmal do hier. Do is der Copeland geradezu freundlich dagege. Warte mal, hier bei der Beute. Genau, do könne mer e bissel was verticke hier. 53 Schwärmerohre. Geht wieder weg für e bissel Geld. Okay. Alles cool. Und bei der Küche hämmer noch e bissel Wolfsfleisch, glaub ich. Und ja, noch irgendeine andere Pflanz. Das war's erstmal. Okay, dann schaue mer nochmal, was ich jetzt an Kohle übrig hab. Wenn ich was hab, investier ich's noch in Manny und seine Künste hier. Moment. Das hämmer alles schon gekauft, hämmer gekauft. Benzintank. Den könnt mer kaufe, das wär ziemlich praktisch. Der Rahme is Käs, Lachgas wär aa net schlecht. Und die Reefe gingen noch, aber ich glaub, der Benzintank is tatsächlich die sinnvollste Investition. Gute Wahl, Mann. Gute Wahl. Jo. Jetzt hämmer nämlich besseres Tankvolume. Okay, gut. Dann hämmer doch noch e bissel Geld ausgewwe. Und machen uns direkt auf de Weg zum Boozman. Und Tucker will e paar neue Sklave. Ob ich dere Sklave besorg, bin ich mir allerdings net so sicher. Das sind halt echt die asozialste Bedingunge dort. Insofern, ursprünglich hab ich gedacht, hey, die is eigentlich echt cool und die kann was und die is mir sympathisch. Mittlerweile entwickelt die sich zu einer richtig üble Frau, muss ich sage. Bin ich dann doch eher froh, in Copeland zu investiere, auch wenn der Typ net der sympathischste is, weil so en klassischer nordamerikanischer NRA-Typ is, aber besser als Sklavetreiber. Der glaubt wenigstens an die Freiheit, Copeland. Wenn er auf sehr verdreht die Art und Weise irgendwie. Aber net so verdreht wie die Ripper zum Glück. Okay, scheint jetzt gleich nochmal Filmsequenz zu laufe, deswege laber ich noch, aber jetzt geht's los. Bei Nacht. Okay, das war's schon. Niemand hat das vorausgesehen. Ja gut, den Kruscht schnappe mer uns noch. Wo war's Benzin? Do war's Benzin. Komm schon. Ich tank nochmal voll. So. Toll. Mo wieder alles gesperrt. Immer wenn ich tanke will, das is doch zum Kotze. Na gut, dann müsse mer halt zu Boozer hoch. Müsse mer gucke, was der alte Knabe so treibt. Und... Na? Was geht ab? Sieht aus wie en Hund, wenn er träumt. Kenne mer bestimmt aa nochmal uffmache, oder? Ja, kenne mer den ganze Scheiß wieder uffülle, den mer so noch brauche. Moment, niemand hat das geahnt. Ja. Ich würd ganz gern den Käs mache. Ah, muss ich ins Bett oder was? Anscheinend net zu Boozer, sonst wär das Symbol. Vielleicht muss ich aa runner. Nee, es wird mir eindeutig mei Bett aagezeigt. Okay, na dann, ab in die Heier. Schaue mer mal, was passiert. Ja, leg dich uff dein Nachel-Baseballschläger, is sicher scheiß gemütlich. Sie kommen. Sie kommen. Sie werden. Sie wollen. Nein. Gleich haben sie mich. Oh, Scheiße. Sie werden. Boozer, was ist los? Nein. Wie kommst du hier rein? Wow, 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 wow. Bleib da sitzen. Boozer, hör zu. Bleib sitzen. Ich bin's, Deek. Jetzt mal ganz ruhig. Lass uns reden. Oh, is immer e bissel fiebrig. Gib mir das Gewehr. Los, gib mir das Gewehr, Mann. Oh, Scheiße. Verdammte Scheiße. Boozer, was zum Teufel? Ich hab sie gehört, Stimmen. Scheiße, aber Scheiße. Du hast sie gehört, oder? Nen Scheiß hab ich gehört, Boozer. Du hast ne Blutvergiftung. Hab ich nicht. Doch, hast du, Boozer. Sieh's dir doch an. Da gibt's nichts anzusehen. Los, wir besorgen dir Hilfe. Hör zu, ich brauch keine. Komm schon. Fuck, ich brauch keine Hilfe. Scheiße, also wenn's septisch wird, dann hämmer e Problem. Tut mir leid, dass ich dir die Birne wegpusten wollte. Also, ich dachte, da wär was. Weißt du? Langsam. Hey, Vorsicht, Stufe. Ich komm klar, aber es war in meinem Kopf, weißt du? Ja, ja, ich weiß, ich weiß. Beweg dich! Also ab zum nächste Arzt. Wer das is, weiß ich allerdings net. Ich hörte sie, Deek. Schritte. Sie waren in meinem Kopf. Stiefel. Nur noch ein paar Stufen. Oh Gott. Ja, also wenn der jetzt schon e Sepsis kriegt, da wird's arg lustig. Dann muss das schnellstmöglich behandelt werre. Mir brauchen Antibiotika. Ich brauch keine Hilfe. Ich kann laufen, verdammt. Ich kann laufen. Okay, okay. Ja, dann halt dich mal fest, du einarmiger Bandit. Ich weiß nicht, was passiert ist. Ich hab sie gesehen, so viele. Sie kamen, weißt du? Kann ich jetzt tanke? Natürlich net. Es is doch zum Kotze, Alter. Das is doch echt zum Kotze. Die wollen, dass ich mit so wenig Benzin wie möglich rumgurk. Okay. Ja, jetzt komm, na los. Steig auf, wir müssen los. Uffsteige und mit deiner Ekelhand festhalte. Was? Wohin fahren wir? Ich will nicht. Es ist nur eine kurze Fahrt, Boozer. Dann kriegst du den Kopf frei. Fahrt? Ja, ja, okay. Das ist gut. Sein verbrannter Arm. Okay, Lost Lake. Jetzt lernen wir des Camp anscheinend. Aha. Scheiß doch ins Kanonerohr. Die Welt is doch viel größer als gedacht. Net des do aber, was ich do noch kennelerne kann, sondern, ach du liewi Zeit. Lost Lakes, ja, das is do, wo Lisa hiegebrocht werre sollte. Jetzt hab ich allerdings noch des septische Boozer bei mir. Wohin fahren wir? Oh, die Musik is cool. Weißt du noch, als wir das erste Mal raus sind aus Farewell? Wie das war? Ja. Ah, die Musik. Ich erinnere mich. Die Highways waren Vollgestopft mit Autos. Da waren so viele Leute. Alle auf der Flucht. Sie dachten, wenn sie nur schnell genug sind, dann könnten sie irgendwie entkommen. Ja. Niemand war schnell genug, Boozer. Niemand hat das vorausgesehen, so wie ich. Und als sie endlich Scheiß drauf sagten und losliefen und schließlich rannten, da war's zu spät. Zu spät. Und ich weiß noch, die Freaks zu sehen, als sie kamen. Tausende von ihnen und diese ganzen Dummköpfe einfach überrannten. Ja, ich erinnere mich. Wenn man sowas sieht, weiß man, dass es nur eine Frage der Zeit ist, bis wir dran sind. Und nichts kann es aufhalten, Boozer. Rein gar nichts. Aber weißt du, warum wir weitermachen? Nein. Weil was zur Hölle sollten wir sonst tun? Ja. Lately I've been wondering what's been going on. Wow. I've been here before, but I don't remember when. And every time we get to where we're entering, Alter, was e Musik. I feel my beliefs and hope surrendering. But I know I'll be coming home soon. Yes, I know I'll be coming home soon. Hammer. It's like the enemies that we are battling. I am nothing but a human alien, left with nothing else but to keep wandering down this path while stopping, my hands trembling. Because I know. Oh, Sherman's Camp, infiziertes Gebiet. Boah. Kurz mal gucke, wie weit wir sind, aber alter Falter, was eine Musik. Hammer. Richtig geil. I'll be coming home soon. Do raame mer dann später aa nochmal uff. And yes, I know that I'll be coming home soon. Wart emol, de Gauler. With a soldier's eye. Oh, mir kenne gar net absteige. Okay. With a soldier's eye. With a soldier's eye. Ich mach mer zu sehr Sorge zum Tanke, glaub ich. With a soldier's eyes, I've seen inside the devil's dreams where young men die, and graveyards open up their arms for mothers left to cry. I have seen the bleeding, and I hate what we've done. But just like every other fool here, I'll keep marching on. Because I know that I'll be coming home soon. Hammer. With a soldier's eyes. With a soldier's eyes. And yes, I know that I'll be coming home soon. Die Auswahl verpasse. With a soldier's eyes. With a soldier's eyes. Do sin mer schon. Geil. Einfach nur geil. Ah, so macht dann wieder Spiele Spaß. Meine Fresse, was en geiler Soundtrack. Was machst du da? Nichts. Mach dich schön hübsch, bevor du da hingehst. Trophäe erhalten in Kupfer, gesucht und gefunden. Ich wollte noch in der Lodge vorbei, ein paar Bier trinken und dann in die Krankenstation schlendern. Nein, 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 Mann, ich hab die Schnauze voll. Okay, ich verarsch dich doch nur. Hey, Deek. Iron Mike sagte, er macht dich kalt, wenn er dich wieder sieht. Wenn er das sagt. Der Alte erinnert sich doch kaum noch an seinen Namen. Nein, nein, nein. Hey, das vergisst er nicht. Du musst wach bleiben. Wir sind abseits der Straße, aber wenn ein Freaker vorbeikommt. Ja, ja, ich weiß. Okay. Hey, Deek. Ja? Bring mir niemanden um im Camp, okay? Ich bring niemanden um. Alles gut? Alles bestens. Scheiße, Alter, wie das schon aussieht mit dem seiner Adern am Arm. Uah, 53 Prozent, er ist mein Bruder. Story aktualisiert. Okay. Entdeckung. Wenn du entdeckt wurdest, suchen deine Gegner dich an dem Ort, wo sie dich zuletzt gesehen oder gehört haben. Um nicht geschnappt zu werden, solltest du dich versteckt halten, zum Beispiel in einer Mülltonne oder im hohen Gras. Oder wegschleichen. Oh Gott, schier noch gekotzt vor lauter Gut. Okay, warte mal. Ah, ich erinner mich, ja, der hat ja gesagt, ich soll niemand abmurkse. Ah, das sind dann Leut vom Camp offensichtlich. Okay. Ja, okay, okay, verstehe. Ah, das wird ja lustig. Jetzt darf ich mal wieder das Sneaky Pete mache. Der schleichige Peter mal wieder hier raushänge. Ach Mann, scheiße. Das wird spaßig. Okay. Gut, das werden die Wache von dem Camp sein, ne? Do hinne hier muss ich dann. Liegt ja ziemlich geil auch mal wieder das Camp. Okay. Immer denne Kerle hinnerher. Und der eiserne Michael, der wird wahrscheinlich e paar Koppnüss verdeele, wenn er uns sieht. Wär vielleicht auch denkbar, wenn der stinkig is, dass der möglicherweise auch das Kopfgeld auf die zwo ausgesetzt hat für die Ripper. Ich rechne hier mit alle mögliche Arschlöcher, um mal ganz ehrlich zu sein. Warte mer mal ab. Copeland is net grad de Beschte, aber von denne zwee bisher noch vom Gemüt her de Bessere als Tucker. Wobei Tucker find ich trotzdem irgendwie cool. Auch wenn se ziemlich arschig druff is teilweise. Okay, die wolle mer weghabe. Ist das ein Stein? Ist das ein Stein? Niemals! Hier ist jemand. Was hast du? Schleiche ins Camp. Ein Stein. Ja, die soll erscht mal do wegbleibe, die Fra. Hier draußen ist was. Plump. Da ist ein Stein. Ah. Was? Geh mal do hier. Ich versuch da außerum zu klettern und zu schleiche. Ups. Den probiere mer do hinne hie zu lenke. Sie heult die ganze Zeit. Die ersten Tage hat sie mich gar nicht schlafen lassen. Die wolle mer in die Richtung habe. Oh. Des war wohl net so gut. Erwischt von den Wachen. In die Hose gschisse. Alla hopp. Deet ich aber sage, ihr liebe Leit, ich mach heit sowieso nur drei Uffnahme. Und da wir jetzt schon bei 23,5 Minute sin, deet ich doch mal wirklich gepflegt sage, ich mach an dere Stell hier mein Cut und wir sehn uns dann übermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.